Hécatombe. La gloire de l'artiste est un feu qui consume. Son foyer brûlant, le flambeau qui s'allume, brille d'un vif éclat, mais tombe avant le soir. Il meurt, comme l'encens s'éteint dans l'encensoir. Après que sur l'autel sa vapeur virginale, vers Dieu s'est élevée en suave spirale. On dirait qu'ici-bas l'homme prédestiné veut retourner au ciel pour lequel il est né. De toute âme ardente, avide d'harmonie, aspire à s'exhaler aux sphères infinies. Mozart, Hérole, ainsi par la mort sont fauchés. Les phalanges d'en haut, séraphins détachés, vous glissez parmi nous. Vous nous faites entendre des chants qu'à votre voix un ange dut apprendre. Puis, lassé de l'exil, vous remontez vers Dieu. Hier, ainsi loin de nous, s'envola, où est Dieu. Et, tandis que nos pleurs mouillaient encore sa cendre, dans le cercueil un autre était prêt de descendre. La mort, comme un vieillard dont le sort est fini, beau, jeune et triomphant, a frappé Bellini. Et peut-être déjà creuse-t-elle la tombe d'un génie, en naissant, promis à l'hécatombe.